Kaygılı Kantar. Bülükten son direkti filminin sonu bölümünden köretinderimiz. Kantar okuyasından kiyin tüyen oy kanday. Sünbegen tüm gina oldu. Ajit çoğukkendir ötken ol jende. Özüm tüpegen nesilde olup kötüm. A de kütse atnan qara yeri. Kırın tümle şar. Olay kaytınız. Memleketimizden ayrılıp kalsak ne bolar et? Мемлекет экзистенциалдық өмірге келуі мүмкін. Олар бірнеше лаңкестік әрекет жасады деген қауіп-қатер қорқыныш болды. Елдікті сақтау үшін жағдай қалай бақылауға алынды? Бұл ең алдымен қазіргі биліктің, әсіресе президенттің және қазақ халқының арқасы. Осы бейсенбіде Алматы телеарнасынан «Қайғылы қаңтар» бүліктен соң атты журналистік зерттеу жанрындағы деректі фильмнің 5-ші бөлімін көріңіздер.